Nkhokweza boma zosungira chakudya National Food Reserve Agency lidalengeza kuti lidzigulira chimanga kwa alimi ndi amalonda kumsika wa ADMAC ya Chilambula kuli mzere otalika pafupifupi makilomita awiri a galimoto zomwe zanyamula chimanga mmawa uno chomwe eni yake akufuna kugulitsa. Izi zikuonetsera kuti anthu akhala akusunga chimanga chochuluka m'dziko lino chimene pano akufuna kuchigulitsa. Boma pakadali pano likugula chimanga mdziko la Zambia kuti m'misika ya ADMAC mukhale chimanga chokwanira. Ndipo bungwe la NFRA likugula chimanga kwa alimi ndi amalonda pa mtengo wa 1100 kwacha pa kilogramu. Rachel July wadzandipotiti. Mizere italitali ya galimoto zodzadza ndi chimanga zafika ku Chilambula ADMAC mu mzinda wa Lilongwe komwe zikuyembekezeka kugulitsa chimangachi ku bungwe la NFRA. Ena mwa anthu omwe tayankhula nawo atiuza kuti akhala sabata pafupifupi ziwiri ku bungwe la NFRA asanawatumize ku ADMAC. Iwo ati mitengo yomwe boma likugulira chimanga ndi yomwe akhale kuachititsa kuti asapititse chimanga chawo ku nthambi kamba kuti analowetsa ndalama zambiri mu ulimi wawo. Iwo ati chimanga mdziko muno chilimo chambiri koma mitengo ndi momwe analowetsera ndalama mu ulimi sizikugwirizana. Pakadali pano anthuwa akuti bungwe la ADMAC lawauza kuti adikire kamba kuti sanalandire chilolezo cholandira chimangachi kuchokera ku bungwe la NFRA. Lachiwiri bungwe la NFRA lidalengeza kuti silidzilandiranso chimanga koma m'malo mwake anthu adzipititsa ku ADMAC ya Chilambula. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Rachel July. Nyumba ya malamulo ya bungwe la NGO Regulatory Authority Ngora kuti likhwimitse ndondomeko zake zoyang'anira mabungwe akunja omwe akugwira ntchito m'dziko lino ponena kuti ndalama zokwana 1.1 trillion kwacha zomwe amabweretsa pachaka zikuyenera kuti adzigwiritse ntchito mwachilungamo potukula dziko lino. Wapampando wa komiti yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena ku nyumbayi Francesca Masamba walankhula izi dzulo pa msonkhano omwe nthumwi za bungwe la Ngora zikuonekera ku komiti. Mkulu wa bungwe la Ngora a Felix Lombe wati kalondolondo pa thandizoli ndoyenera popititsanso patsogolo ntchito zomwe mabungwe akhala akugwira. Chisomo Chingwalo ndi ripoti. Wapampando wa komiti yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena ku nyumba ya malamulo a Francisca Masamba watsindika zakufunika kolondoloza ntchito zomwe mabungwe akunja amagwira m'dziko lino ndi cholinga choonetsetsa kuti zikupititsa patsogolo chitukuko. Amasamba ati m'dziko lino muli mabungwe amaiko akunja omwe akhala ofunikira kwa nthawi yayitali. Ifeyo timafuna tidziwe kuti kodi m'dziko muno tili ndi mabungwe ochuluka bwanji amene ali akunja, kuti tikadziwa kuchuluka kwa mabungwe amene tili nawo tidziwenso kuti kodi chimene akuchita m'dziko muno ndi chani. Komanso tikadziwa kuti akuchita chakuti tidziwe kuti kodi chimene chocho chikubweretsa bwanji kusintha m'dziko lathu ngati Malawi. Mawu ake mkulu wa bungwe la Ngora a Felix Lombe wati mabungwe ambiri akhala kugwira ntchito zotamandika magawo opititsa patsogolo ufulu wa anthu komanso magawo olimbana ndi kusintha kwa nyengo mwa zina. Alombe anati mabungwewo pachaka amabweretsa m'dziko lino pafupifupi 1.1 trillion kwacha. Komabe anabenthula kuti pali mabungwe ena maka a m'dziko lino omwe amazemba kutsatira ndondomeko zolongosoka zomwe ati ndi vuto palokha. Mabungwewa atha kukwaniritsa ntchito yayikulu kwambiri atakhala kuti akugwira ntchito moyenera. Ndinafotokozeranso kuti ndalama zimene mabungwe amene si aboma akubweretsa m'Malawi muno ndizopitirira 1.1 trillion, ndalama zambiri zimene ifeyo tikuona ngati tikanakhala zikugwiritsidwa ntchito bwinobwino kwambiri ndi kuti dziko litha kupita patsogolo. Boma linakhazikitsa bungwe la Ngora kuti lidziyang'anira ntchito za mabungwe oyima paokha. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalo. Munkhani zokhudza mabwalo ndi chilungamo bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB dzulo lanjata mkulu wa bungwe la Green Belt Authority Eric Chidzungu kamba kumuganizira kuti akukhudzidwa ndi katangale zomwe zinachitika ku bungwelo. Mkulu wona zofalitsa nkhani ku bungwe la ACB ya Jacqueline Ngongonda watsimikiza za nkhani ndipo wati ya Chidzungu anadzipereka okha ku bungweli ndipo akusungidwa ku polisi ya Lumbadzi. Angongonda ati ya Chidzungu akaonekera ku Kubwalo La Milandu bungweli likamaliza dongosolo lonse lofunika. Ndipo loya wa phungu wa dera la Dedza Mulunduni a Moses Mkumkuyu wati apolisi asankha kusalabadira pempho lomwe nyumba ya malamulo inapereka kuti awatulutse. Loya wa Mkumkuyu a George Jefferson Kadzipatike wati m'malo mwake apolisi atengera
Mkuluyu Kubwalo La Milandu ku Lilongwe. Ndipo pakadali pano bungwe la Center for Social Concern la Malawi avalizi limbe pa mitengo ya katundu potsatira kukwera kwa mitengo ya mafuta a galimoto ndi magetsi mdziko lino. Nkulona za chilungamo pa chuma ku bungweli a Agnes Nyirongo wati mitengo ya mafuta imachititsa mitengo ya katundu kukwera kapena kutsika mdziko, ndipo kukwerako kuchititsa ndalama zomwe banja la anthu asanu ndi mmodzi limafuna pa mwezi kukwera, zomwe zili zoposa 1 million kwacha pano. Bungwe la Mera lakweza mitengo ya mafuta a galimoto a PETRA ndi diesel ndi pafupifupi 42%. Imwe ndipiringu walemba ripoti iti. Tupatsani ripoti imeneyo mu nkhani zathu zotsatira, ndipo boma lalonjeza kuti lionetsetsa kuti ntchito yotenga madzi mu nyanja ya Malawi kusalima yomwe amayitcha Lilongwe Salima Water Supply Project ikulandira ndalama zakunja zokwanira kuti ithe mu nthawi yake. Ntchito iyi yomwe ndi ya 535 billion kwacha yakhale kukumana ndi zosamwitsa kamba ka vuto la ndalama zakunja zomwe zimapereka chiopsezo kuti sayitsiriza mu nthawi yake. Nduna ya zaulimi komanso chitukuko cha madzi ya Rosa Mbilizi yapereka lonjezo lidzulo pomwe inakayendera ntchitoyi yomwe ikuyembekezeka kudzatenga malita 100 million amadzi pa tsiku kuchokera mnyanja ya Malawi. Ambiriza kufotokoza. Ineyo ndakondwera ndithu ndi progress imene yachitika pa project imene monga taonera tonse ma pumping stations ali pafupi kuti azimalizika and ma reservoir mosungira madzi mukumangidwa ndithu ena amalizika kale, kwangotsala ndikuti angoyika mapaipi. Ndiye ndasangalala kwambiri kuti project ikuyenda bwino, ndipo ndi chidwi cha Professor Peter Mutharika kuonetsetsa kuti project imene itemasanga chifukwa ipereka madzi mzinda wa Lilongwe ndi malo ena onse kuyambira kusalima mpaka ukafika ku Lilongwe. Ndizoona kuti ndalama zakunja ku Malawi kunoko panopa zikutivuta, monga mukudziwa mmene a Professor Peter Mutharika amatenga bomali anapeza kuti ndalama zonse zakunja zinaonongeka. Tikuyesetsa kuti tichite build up forex yokwanira, komano ndinendetse panopa kunena kuti project iyi ndi project yoti inayambikaso ndi boma la Democratic Progressive Party DPP, ndipo ndi chidwi chathu kuonetsetsa kuti ite ndi forex imene tingaipezeyo, imene tingaipezere mutionetsetsa kuti project imene ipite patsogolo chifukwa ipereka madzi kwa mzinda wa Lilongwe ndi malo onse. Mneneri wa kampani ya Cattle Civil za Daniel Mao vomereza za vuto la kusowa kwa ndalama zakunja lomwe akuti likulepheretsa kampani kugula zipangizo kunja. Project ikuyenda ndithu monga mwaona ku ulendo umene wapadera ochokera kwa anduna ona za madzi, kuchokera komwe kulifu mpaka na pano pachezi, matanki adzuka inusu matha kwaona, ma pump station adzukanso. Panopa ma percent mukafunsa somewhere around over 40% amene ikuyendera, koma chimenecho ndi chaka chimodzi. Ndiye kuti apapa tangoyamba kumene chaka chino cha 2026 kuti tione kuti tipitiriza motani kutsogoloko. Mwina kuti anthu amvetsetse bwino kuti project iyi ili mu ma US dollars, koma tikudziwa kuti ndalama zakunja ndi vuto ndithu la mdziko lonse la Malawi, sife tokha ngati akhatho ayi. Ndiye tinene kuti pali katundu ambiri amene amafunika kuti amene akufunika pa project ochokera kunja, amene timagula ochoka kunja, simenti, mapaipi amene zonsezi sitimapanga kunoko yayi. So tawapempha abomawo, mwina munamvanso anduna anavomereza kuti tawapeza kuundunako, undunawa za malimidwe, undunawa wona za chuma ngakhale ku Reserve Bank, tawapempha ndithu ndipo akhala kuti patsa chitsimikizo kuti yayi tichita zinthu mwansanga kuti atithandize. Koma nkhani njonena kuti ngati sizichitika mu nthawi yake ndiye kuti zizimitsa ntchito, malo moti mapaipi akhale kuti afika ku Malawi kuno mu nthawi yoyenera. Zikachedwa ndiye kuti anthu aziona kuti ntchito ikuchedwa, ndiye zizipanga affect kapena zizikhudza nthawi yotsirizira project. Mukuonera nkhani ndipo muli ndine Chisomenyo Enda tonenso mitu ya nkhani ziri sanapitirire.